أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Салам-маршалла ду массо а вежаршка а, йижаршка а. Вайна ма-хаъара, хӀинца дӀадаханчу деношкахь вайга массаьрга цхьа гӀо-кхаъ беана, оцу набахти чохь волуш волу Юсуп-Хьаьжа. И дӀакхелхина аьлла, Дала декъала войла иза, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан. Цуьнан дакъа мел долчу, цуьнан гергарчу нахана а Дала собар лойла-кх массарна а. Делахь вайна тахана хьан гучудаьлла долу сурт а, вайна гина долу сурт а, вайна хууш хиллехь а, юха а карладаккхар ду-кх иза, дуй. ТӀаккха цу чохь бохкуш болу, оцу набахти чохь бохкуш болу нахехь болу баланаш, цаьргахь йолу халонаш, муьлха бараме кхаччалца уьш ю, вайна тахана гуш ду иза, хууш ду иза. Амма Юсуп-Хьаьжа, Дала декъала войла иза, и дӀакхалхарца а, цул тӀаьхьа цу чохь, цу набахтеш чохь бисина дукха нах бу вай. Оцу халонехь, оцу Ӏазапехь, оцу Юсупс лайнарг а, цуьнгахь хилла болу бала а шайна тӀехь хӀинца а ла а ловш, хӀинца а оцу халонехь а болуш. Цундела массаьрга а дехар дара вай нахе, массаьрга а дехар ду и нах биц ца бар. Оцу нахана вайга далуш долу накъосталла вайга дайтар. Таханлерчу дийнахь оцу Юсупана, и санна болу кхечарна, цу чохь Ӏазап деш, таӀзар деш, оцу хӀуманна тӀехь вайга хӀун далур дара, вайга муьлхачу хӀуманна тӀехь и бала дӀаайалур бара аьлла, и хаттаре диллича, уггар хьалха сайна тӀера боху ас, цу тӀехь цхьанна кепара царна дан цхьа а накъосталла, цхьа а аьтто боцуш а гӀорасиз ду вай. Амма Дала хьадиллина кхин некъаш ду вайна, 100 сов набахти чу, цу чохь бохкуш болу нахана, уьш Нохчийчуьра а, ГӀалгӀайчуьра хилла, цхьа а Кавказера кхечу къаьмнех а бу. Оцу нахана юучуьнца, молчуьнца, рицкъанца царна гӀо дан, накъосталла дан и аьтто Дала цхьацца некъашца, цхьацца бахьанашца а бина вайна. Оцу хӀуманна тӀехь вай цхьа барт хилла, вай вовшийн орцах а дойла, вайга оцу нахана гӀо дан агӀо и байтар, и дехар ду массаьрга а. Тахана вай дӀакхайкхина йолу гӀурбан проектехь уггаре а хьалхара магӀар дӀахӀиттийнарш оцу чохь бохкуш болу и нах бу вай, царна гӀурбан дакъош кхачадар аьлла. ТӀаккха иштта гӀийла миска бохкарш, аренца биснарш, мухӀажирш, царна аьлла и нийят ду вай массеран а. Оцу тӀехь царна долуш долу накъосталла, масала, гӀурба дайта аьтто боцчо, аша сагӀа делчи а, набахти чохь бохкучеран массеран а аьттонаш бац и гӀурбана жижиг дуй шайна чу кхачо а, цунах шайн цхьа текх хӀотто а. Делахь царна рицкъанца, сагӀанца оцу Ӏийдан деношкахь юучуьнца, молчуьнца шайна цхьа текх хӀотто, цу тӀехь аьтто бан а хьовсу вай, гӀурбана аьтто болчарна а цхьаьна цхьацца 100 туьма ахча дохьийта а, гӀурба дайта аьтто боцчарна кхин а сов довлий а, цу тӀехь вай аьттоне хьаьжжина, и сагӀа а доккхуш ду вай. ХӀара денош деза денош ду. ТӀаккха вай доккхуш долу сагӀа Далла гергахь, и даимна вайна лаьттар долуш, вайна карон долу сагӀа ду иза. Ша гӀурба дайта аьтто боцчо сагӀа дала, шен жимма а таро елахь дуй, шен аьттоне хьаьжжина, и кӀезиг делахь, и дукха делахь, шен аьттоне хьаьжжина, аша хьаделла долу сагӀа, и дакъа вай царна дӀа чу кхачош ду шуна Дала мукъалахь. ГӀурба дайта аьтто болчо шен цхьа жимма а таро йолчо оцу гӀурбана хӀара вай халонехь болу нах буй, уьш хьалха бахар. Царна церан хьашташ дуй, уьш кхочушдайтар. ВаллахӀи, цаьргахь йолу халоне вай тахана и барам буьстичи, вайна, вайга дуста а лур доцуш, дуккха халонехь нах бу шуна вай, кхунах доккха гӀуллакх хуьлуш нах бу шуна, цундела массаьрга дехар ду. ХӀинца хӀара гӀурбан диснарг а масех де бен дац вайна, тӀаккха вай хӀинццехь дуьйна схьа и гӀурбан дерг дӀатуьйсуш, цу тӀехь болх дӀаболийна дӀабоьдуш бу. ТӀаьххьалера дене ца хьоьжуш, тӀаьхьа ца тоьттуш, шайн аьттоне хьовсий, сихонца вайна орцах довлар дехар ду-кх шуьга массаьрга а оцу халонехь болчу нахана. ТӀаккха счёт тӀе тосуш волчо билгалдаккха и гӀурбан хилар дуй, сагӀа долчо сагӀина ду аьлла билгалдоккхура аша. ТӀаккха вай Европехь, кхечанхьа болуш болу вай векалш, цхьацца хӀокху тӀехь билгалбаьхна хир бу шуна церан номерш а, цаьрца буйна дӀадала луучарна, аша цаьрга дӀаделларг иза а вайга хьакхочуш ду шуна. Юха а тӀаккха дехар ду, хӀара масех де бен дисна дац вайна, вежарий, йижарий. Оцу хӀуманна орцах довлар дехар ду, цу нахе вай хьовсийтар, цу нахана ваьшка далуш дерг вайга дайтар. ВаллахӀи, цаьргахь йолу халоне кхечеран хало юьсташ дуй, цхьанне хало карор ма яц, хӀунда аьлча цхьа а аьтто боцуша, массо а агӀор некъаш дӀакъевлина, набахти чохь, маршонехь боцуш нах бу уьш, вай дечунах дуй са а тесна, хӀара гӀурба тӀедале а вай орцах дойр ду-кх бохуш сатуьйсуш Ӏа уьш, мархин бутт тӀебогӀучу хенахь вайгара гӀо-накъосталле сатуьйсуш Ӏа уьш, вайгара шайна гӀо-накъосталла кхаьчча, и шайна дина долу гӀо-накъосталла кхин а доккха совгӀат хуьлу царна, вай орцах довлар, вай хилар дуй, вайна шаьш диц ца далар. Цу тӀехь юха а тӀаккха дехар ду, и нах биц ца бар, орцах довлар, АллахӀ реза хуьлда, Дала къобалдойла, гӀурбанаш къобалдойла, сагӀанаш къобалдойла, вай мел деш долу Ӏибадат Дала къобалдина тӀеоьцийла, Дала ялсамане хьеший дойла вай массарах. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.